Hermes Correia Barros ho naran kódigu Sikiliras Aihai, kandidata an ba Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o 2027, tanba hakarak halo mudansa ba povu nia moris. Motivasaun ne'ebé halo Hermes Correia Barros hodi kandidata an ba Prezidente Repúblika, tanba prontu sai atan ba povu Timor Lorosa'e. Aleinde ne'e, Sikiliras Aihai hakarak hatudu ukun ida ho kualidade, hakarak halo mudansa ba servisu instituisaun Estadu tomak, no hakarak atu lori povu Timor-Leste ba moris ida ne'ebé nabilan. Ho ne'e hafoin rona Dekretu Prezidente Repúblika númeru 2/2022, kona-ba loron eleisaun Prezidente Repúblika, ne'ebé sei akontese iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Hermes Correia Barros deklara nia kandidatura ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha Aituri laran Sesta ne'e. Ofisialmente deklara ba públiku tomak ha'u-nia kandidatura ba Prezidente Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ba tinan 2022 to'o tinan 2027. Oferese ha'u-nia an ba kandidatu independente ba kargu Prezidente Repúblika de Timor-Leste atu hatudu ukun ida ne'ebé kualidade, atu hatutan obra ne'ebé maun-boot sira tau hela, atu lori Timor tomak ba moris ida ne'ebé nabilan, i halo mudansa totál ba servisu instituisaun Estadu tomak, hodi garante matadalan Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ha'u fiar han metin ba para atu manán lakon normál tanba saun demokrasia ne'e normál ba ha'u. To'o ohin loron, figura sira ne'ebé deklara ona sira-nia kandidatura mak atuál Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, Prezidente Partidu KHUNTO, Armanda Berta dos Santos, Martinho Gusmão no Ângela Freitas. Dilma Suzeti, GMN.